Шалӑва вӑхӑтра тӳлемелле. Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлекенсем республикӑра пулмалла мар. Кун пирки паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура палӑртрӗҫ. Ларӑва уҫнӑ май Михаил Игнатьев синкерлӗ ҫанталӑка пула шар курнӑ вырӑнсене йӗркене кӗртес енӗпе мӗнле ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗ. Ҫутӑсӑр 69 пункт юлнӑ. Улатӑр районӗ йывӑрлӑхран тухсах ҫитеймен-ха. Ҫил-тӑвӑл хӑш-пӗр социаллӑ учрежденисемпе пурӑнмалли ҫурт тӑррисене те аркатнӑ. Халӗ вӗсене юсассипе ятарлӑ тытӑмсем ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ шалӑва вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсемпе те паллаштарчӗ. Чӑваш Енри 19 организаци икӗ пине яхӑн ҫынна ӗҫ укҫи тӳлемен. Парӑм 86 миллион тенкӗ ытла. Пӗлтӗрхи кӑтарту кӑҫалхинчен чылай пысӑкрах пулнӑ пулин те, ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫакна Михаил Васильевич асӑрхаттарсах каларӗ. Ҫынсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ, шалӑва вӑхӑтра илсе тӗрлӗ ыйтӑва татса пама шанаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тӳлеменни вара вӗсен ҫемйисемшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать, терӗ вӑл. Сӑмах илекенсем те пӗр шухӑшлӑ пулса ҫитменлӗхе пӗтермеллине каларӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш типографи, Ҫӗнӗ Шупашкарти Элмозавод, Чӑваш бройлерӗ, Старко фирма парӑмӗсем уйрӑмах пысӑк. Саккуна пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе патшалӑх ӗҫ инспекцийӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӗрӗслеве 103 хут тухнӑ. Кун хыҫҫӑн ӗҫ укҫине 1743 ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫалах Чӑвашавтодор пӗрлешӳ те ӗҫлекенсем умӗнчи парӑма татнӑ. 30 миллион тенкӗ укҫана 802 ҫынна валеҫсе панӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.